Fane na mutanze gukina film reba ajya ntibonduza sivyo ahubwo twahuje inguvu hamabwira dukorana 2024 hasohotse amafilime menshi kandi meza yo ngaha mu Burundi. Iyo baguha amahirwe yo gutanga award ku mukinyi yakinye neza mu Burundi wari kuyihana John K abayihaye Fanny Ravine baribeshe amuhaye yo baberanye reka umwe wese aguha igihembo mukwiranye. Joachim dukunze kubona uja mu gihugu cyo mu Rwanda tuvuge yuko naho ubushaka kuyomeka ku banyarwanda canke hari izindi nyungu ubugiye gukurayo zishobora gutuma n'abarundi bagiye barajayo nabo nyene vyo bafasha bakakurabira ko kumbura. Novuga ahubwo abarundi cyane turakunda kuduza abanyarwanda reka ndabivuga abanyarwanda baradukunda bro kandi abanyarwanda baraco dushoboye abanyarwanda barabizi ko abarundi turenze tunashoboye ari impano dufise yaba na promo kabisa abarundi turabizi zorabe kuri Facebook abanyarwanda ikintu baturusha tuze twemereye umuntu akurusha abanyarwanda baturusha Instagram kuri social media ya Instagram ariko natwe kuri Facebook turabafunika abantu barishizemwo ngo umu ex n'umuntu wo gufata nabi umukobwa mwagiranye relation igahera umuntu wo kuvuga nabo urabona kenshi iyo umuntu mwakundanye kenshi usanga ushaka no kumubeshera imvo zitumvikana mu bandi kugira bumve ko ari umuntu mubi kandi mu gihe ivyo mwapfuye ari ibintu byanyu babiri rero nimba jewe unyanka singoma ngo uje kunyankisha n'abandi buri muntu wese cyazokora cyose azokironkera impembo yacu ni waba uri mu kuri komeza ukora imukuri ni waba uri mu binyoma komeza ukora ibinyoma umwe wese afite impembo yiwe. Hello murakomeye nizere ko mumeze neza aho muherereye hose mu micungararo igize igihugu cyacu cyiza cy'u Burundi kubari hanze yacu mu nkundire ndabwira ati mwaramutse canke mwiriwe bivanye naho muherereye nongira ndabaha ikaze mu kiganiro cyacu arico canyu mushikizwa na jewe Omario kuri Agate TV. Uyu munsi twatewe iteka ryo kwakira umukinyi wa film bamwita Joachim Smith yakora ibikorwa byinshi ingozi ariko yungururiza mu gisagara aho yabandanije ibikorwa vyiwe. Benshi baramuzi mu Burundi baramuzi mu Rwanda amaze gukina n'abantu benshi amaze gukora ibikorwa byinshi bigiye bitandukanye. Nyimba utari umuzi uyu munsi uraza kumumenya. Reka ndamwakire Joachim kuri kamera za Agate TV murahawe ikaze. Murakoze cyane Agate TV baza yuko n'ubwa mbere dukorana ikiganiro ndabashimira gose hamikini naco nizere ko abarundi bose bamaze gusirimuka gukora subscribe nta mamega bigusaba gukora subscribe nta nguvu bigutwara gukora subscribe nibaza yuko ari ikintu ciza cyo guteza imbere televiziyo yanyu kandi mukunda cyane Agate TV. Nizera yuko rero jewe ibyo mvuga mu bitahura ndabaramukije cyane mugira amahoro muri bose muba. Joachim genda kuzi ukiri ngozi uri umufotographe hama munyu muraja mu vya cinema experience ufise mu mwuga wa cinema si experience y'igihe gitowe ni experience y'igihe kinini mbega cinema umurundi ayumvise yumviki cyangwa umuntu wari wese yumvise cinema yumviki atahura iki ku bisanzwe cinema tahura yuko ari nk'uko navuga ngo ubutumwa kuko cinema buri cinema yose cyangwa ireresi dukinye tuba dushaka gutanga message runaka ibifise inyigisho runaka rero cinema nuvuga yuko ari inyigisho umuntu yumvise cinema yumve ko ari inyigisho tuba dushatse guha bene igihugu cyangwa abantu bose ba mu gihugu bivanye n'ibintu bigenda birabashikira mu isi bivanye n'ibintu duhura navyo. So wakoreye ingozi igihe kitari gito ariko uyu munsi urimo ukorera Bujumbura mbega nirihe banga ryo kuvuga ati reka mvi mu ntara ya Ngozi kumbure nje kuri kapitale? Icyambere cyo ni iterambere nateye imbere sinoguma hariya hano hari population nini inya hari abene igihugu benshi hari abantu benshi rero nashatse kwagura akarere. Ushitse rero ngaho muri kapitale mu gisagara ca Bujumbura niho twabonye Joachim agiye muri Twafa umuryango urongowe na Fanny Ravine mbega tuvuge yuko Joachim intege zabaye zikeya abona yuko yo kwifashisha Twafa kugira kumbure ishobore kumuduza. So kwisanzwe Twafa ntiyonduza jewe kuko ntara Fanny na mutanze gukina film reba ajya ntibonduza sivyo ahubwo twahuje inguvu hamabwira dukorana
bajya bose bari basanzwe banzi yego cyane atari bo baje none mu muryango wa Joachim akaba ari wo basanga muri ni kubera navuye ingozi genzi Bujumbura kandi umuntu aje Bujumbura ntaca yinuba abantu kandi turubafasa umugwi mubi ku buryo umuntu atowe kwiyunga nawo ngo bakorane nibaza ko ataco biba bitwaye Joachim dukunze kubona uja mu gihugu cyo mu Rwanda tuvuge yuko naho ubushaka kuyomeka ku banyarwanda canke hari izindi nyungu uba ugiye gukurayo zishobora gutuma n'abarundi bagiye barajayo nabo nyene vyo bafasha bakakurabira ko kumbura hari umusazi urabona yayerereye igihugu gushika asanga yamaze gushika mu Rwanda ko asanga yererera ngaha nyene iyo umuntu yagiye mu Rwanda bagiye muri business ntibisigura yuko naringiye hari anya kuyerera cyangwa kugira iki kubisanzwe jemba ngiye mu kazi kandi bisanzwe abavandimwe turakorana neza hari n'igihe badutuma ko nazo tukakina filme kusanzwe umu artiste cyangwa umukinyi wa filme yo muririmbyi n'ubundi muntu wese akora bene ibintu byacu ntaho yimiriwe nkuko nogenda muri Amerika abibandanyiriza mu gihe hari impano yanje cyangwa ndabikunda rero nta sinibaza ko hari ikosa ririmo hari abavuga yuko abarundi twebwe ubwacu turikwije kuri tara zacu kwikwiza nta muntu yikwiza no kubesha urazi igituma mvuze ngo nta muntu yikwiza hariho indirimbo Tom Cruise yaririmbye na Fizo yitwa Baza novuga ahubwo abarundi cyane cyane turakunda kuduza abanyarwanda reka ndabivuga rero mvuze uko abaza kubitahura ni incabwenge gusa cyangwa aba legend bazi indirimbo kera hariho za Sharina Nina ugiye uraraba ziga ndirimbo hari indirimbo Fizo yabadugije turazi indirimbo nyinshi ba Satbi ama featuring iya ese urabizi babona uravye indirimbo ya Satbi baramuhaye amakorabo cyane y'abanyarwanda baradukunda bro kandi abanyarwanda baraco dushoboye abanyarwanda barabizi ko abarundi turenze tunashoboye ari impano dufise yaba no promo kabisa abarundi turabizi zorabe kuri Facebook abanyarwanda ikintu baturusha tuze twemereye umuntu akurusha abanyarwanda baturusha Instagram kuri social media ya Instagram ariko natwe kuri Facebook turabafunika kandi rero Facebook uzomenye yuko iyo umuntu yamaze kumenya kuri Facebook direct mu mutwe bavuga ati namusi ntagashasha atakubonye waposta kuri Facebook acayibuka acaca kuri YouTube kuko abantu benshi ubona bazoja kuri YouTube arico gituma nabo bakoresha umwanya aba promoter batandukanye usanga bakorera kuri Facebook kugira ngo baduze ibikorwa biri kuri YouTube rero Facebook na YouTube birakoraborana cyane mu gukorana nta muntu ashobora kuja kuri YouTube atabanje kumenya ibikorwa bya kuri Facebook rero novuga ni ivyo ariko abanyarwanda vraiment barabizi ko dufise impano n'igituma badutuma ko twaje gukinana nabo baradukunda bro barazi ko dufise impano abarundi turashoboye iratu tugwiza urukundo hagati yacu naho ubundi abarundi turabanyempano bro muri kino gihe uburundi n'u Rwanda novuga yuko icuka atari ciza mbega ivyo bintu tubirekera abanyapolitike canke na twebwe abantu bari muri industry na twebwe biraturaba ivyo bintu cyo nabivuga ko nuko jewe dutanga igano wambwiye ko ndi umukinyi wa film sindi mu politicien nta bya politique njamwo rero bahiga ukababaza uko bimeze je nta nakimeze amakuru mvuze ko la fois parce twahuriye muri press conference y'umukinyi wa filme yari yabereye kuri Maire de la Ville ico gihe uwo muntu yari yagize base yari ya Ornera kamana sinibuka ibindi mutipe bari kumwe Chris okay uvuga ijambo yuko ivyo bintu vy'amabase atari vyiza kuko nka wewe vyatumye nakoresha ngo ikoti ya costume wibaza ngo uje kuri mariage yabo ariko usanga sivyo uravyamiriza ubu naho la fois pas twabonye Ornera agize base n'umutama nawe dusanga ni filime n'undi yagomba sohore mbega ivyo bintu abantu bagumye bavyifashisha kugira baduze ibikorwa vyabo none nabo urabona tureka ivyo ibintu vy'amabase bro Chenda vyanga ko naje vyaranyiciye byaratumye ntakaza abafana batari bake kora base bro ntacifasha urabona bage nta base bakoze kurusha iwanje nta base barakora kurusha iwanje ninde tazi ko je nasohoye video ya base ivuga ko nari abana amajana nari abana 70 naburi ibiki ivyo twese twarabikoze kugira ngo turabe ko bibi kubera ko abarundi bakunda ngo hahiye utarinze kubabesha ntibarabe ibintu bakurikirana iyo video yaratrendinze ariko ndavuga kubera iki yo nkusohoye ibikorwa vyanje filme link atariko bayitaho video yanje ariko bayitaho ko abarundi barakunda hahiye nivyo bakunda arico gituma ubona baba banera bafata abakarani bo gaho mu Gasenyi bakabesha ngo n'aba diaspora ngo bavuye muri Amerika kandi ari abakarani tuzaho mu Gasenyi b'imvunja zishe amano
ari mu kuzuka boy aho gufata amafaranga bahaba promoter ngo bayaha bakarani babateza imbere atuma afata video basi yari kumubera nziza yo kuvuga ati yafashije umukarani n'abandi bantu muze duterateranya amahera dufasha abakarani banyanga tubaha imitahe bakore ko kwikorera umuzigo bro akazi keza naho buri kurakora naho kitwa akazi ubuge aronse ikindi kintu akora atarinda kwikorera guca bro umukarani agwaye malaria capfa kubera uburuhe bwose baramaranye iminsi buca bumwina buca bumwica direct rero ikintu cyaza kuvuga zijya nguvu bakoresha mu gukora amabeze bagaha amafaranga ba promoter kugira babesha bene gihugu biba bireke bayegeranye by'amahera baje kuraba abantu mu bitaro bafasha abagwayi barawe kandi ajya amahera banayahaye abavyeyi babo usanga burya gusiko abavyeyi babo bameze neza ku mifuko ufata ajya amahera yabo bakabanza bakiteza imbere mu muryango bakareka kuza barabesha bene gihugu byo bafasha gusumba aho gusanga bako baratumwanya mu kubesha abarundi nabo nicabwe ngo baraciye ubwenge si bijuju ntibaze baraja ngaho ku marezo sosiyo babesha ngo ahiye ngo habe bijya no so jike novuga rero mu bintu by'amabeze si byiza bwiza ukura abantu ntacu biba kuko ari abatari benshi batakoze beze nkanera n'abacawe usanga ari nkakubwira ati nanje niyo nzire rega nabona no ucishamo kugira imenyekane kuko nari narakoze kuva kera baranse kunyuma none bro reka ndakubaza ikintu kimwe sivyo fata reka ndabakarorero basikoroshe fata igitsina cyawe mu maboko ugenda usobe muri ville baraza kukumenya ariko bamenyekanye muri ka itari nziza rero tuza turamenya n'inzira tumenyekana yego kirimenya none okay waruzi yuko umuntu kwa kumenya uwo munsi naho wokora ibintu byiza ko ari kazorinda aguma yiyumvira ko ari kumeze kubera ko bwa mbere akikumenya ariyo shusho wamweretse rero iyo umuntu mweretse shusho yo kumubesha kugira ngo mu profit nibindi byose uzokora azokwita umubesha arico gituma uzosanga abantu bakora hari ngo n'izina ry'Imana ngo bimvuga ngo nukuri kubera umuntu avuga ukuri avuze ego gusa ikintu nuko kimeze baravyizera ko rabazi ko adasanzwe abesha ariko uzora wo mubeshi arinda kurahira indahiro nyinshi na zabiri akazisimbuka akazirahira kubera akazi neza yuko umwizera amaze gutanga bro ndababwira n'ibyo man that's how it is si byiza kuza barabesha abarundi ngo bari mu bintu umuntu yakinye filme kuko ndazi sinema mugisha mu kumumenya yarinze kubesha no barehonse ngaho mu kubamenya ntibakoze filime z'igihugu zivugira n'igihugu mu mahanga ariko ntibigeze barinda kubesha abakinyi bose twagiye turabona ba sinema barinze kubesha bishatse kuvuga iki babifatire ko akarorero ukuri kuragoye iyo uri mukuri biragoye kufatisha ariko urinze ufatisha kabisa uronka abantu benshi kandi bigwije kandi batigera bakuvako ariko ibaze nk'ijya sinema ku munsi mwe nararavye yararose views 17,000 abantu bacha barabona akumbe yari filime yarinze kubabesha bagiye abantu 17,000 mbega 17,000 kuri YouTube baza ngo namahera ngahe ko ku munsi wosanga 17,000 ari 7,000 by'amarundi ibaze kubesha abantu kuri 7,000 y'amarundi mama yangu nacha vuga ariko narose ababone bazoyinjiza mu zindi na YouTube turabona zifise 300,000 abone ariko abantu ushize ko video batareba bro abantu utabagize bitume baba interest bro ibyo bintu muvuga ngo urashobora kuronka abantu bakaba bipupe ariko waronka abantu batatu bukuri ugasanga ibikorwa byawe barabikunda bro haranira gufata imitima y'abantu gusumba gufata imibiri y'abantu bashobora kubafata guca babona umengo barigwije ariko batakuriko so reka tugaruke kuri filime za Johash filime za Johakim na filime jewe mfise zanje filime nizabe n'igihugu ni message filime nta muntu agaba sinema reka tuyizire kuri filime basi wanditse turakunze kubona abakobwa n'abahungu basomana amabizu ya central ibintu tamenyereye cyane mu filime yo ngaha muri Africa nije umuntu wa mbere wabonye agize ivyo no se umuntu wa mbere ko nko wa mbere ni wabonye nini nta wa mbere ndabona ariko uri mubona ashoboye kubona bijya bintu ntibaza ko byica imico kama y'igihugu yatakaye kera yatakaye tugikoresha telefone tukiba mu nzu z'amatafari kera twa amazu yabari za nyakatsi kera twambara impuzu z'ibiti kera abakobwa amabere yagendera hejuru ariko ubu turayafuka umuco watakaye kera bijya rero ntacyo bivuze n'abandi bavyigira umuco waratakaye boy kubera wazi gituma kera mukurungika message abantu bandika makete ariko ubu ni telefone amamega carte symbol limited ni communication sumuco okay natwe ni communication batuko dushaka gutanga message bigira no film itanga message y'amabizu gusa ijya filme kubera kiyo message baba bafasha ari ya bizu gusa bisigura umutindi arote cy'amabaye wewe uza kuraba ngo bizu gute gaho kora ibindi bintu vya message
no basi umunwa twe tuzi yuko oya umunwa gufungura barakubeshe usomesha umuntu aho usomesha umugabo wawe gusa umugabo wawe nayo mutipe muhuriye muri script ni ryambere mubonanye muciye muhuza iminwa vraiment ubona umuco ga Joachim murakoze sawa nawe urabwira ntuzabyo ntuze kujya bavuga indirimbo z'abandi nibavyugana none gashawo boy reka nabwira ikintu kimwe uyu utandukanye n'umutima okay umutima birashobora kuba ari connect kubera mwe muri mu kazi ariko imingo igahura kugira ngo mwigishe message rero nta filime ndabona ya bizu gusa ihari nta filime y'amabiza ahari gusa filime irafise message yafise hera kubera ko ufatira kuri ivyo baba wabonye bito oya nibindi mana bibonye sawa kubera ivuga ivyo rero nenda kubaza baskimbe kimwe Joachim twiyagire nka madamu wawe umunsi wa mbere abona muri video abari karakamera ahubwo cyafise afashe microphone umunwa wiwe akemeza ko usomesha abandi bakobwa bari bo bose ariko ni baba bagwaye imigera rega nabo bakobwa mwitanga bari bo bose nabo barafise abantu nyamara nabo barafise agaciro ntubite ngo bari bo bose kuko n'umu ex yanda kwakarorero reka tuve muri ivyo ariko gusa ikintu cyazo kukubwira sikindi abantu barishizemwo ngo umu ex n'umuntu wo gufata nabi umukobwa mwagiranye relation igahera umuntu wo kuvuga nabo urabona kenshi iyo umuntu mwakundanye kenshi usanga ushaka no kumubeshera imvo zitumvikana mu bandi kugira bumve ko ari umuntu mubi kandi mu gihe ivyo mwapfuye ari ibintu byanyu babiri rero nimba jewe unyanka singoma ngo uje kunyankisha n'abandi niwo nabanyankisha nabo bakemera navyo nibijuju nabo bizoja mu rutonde rw'ibijuju navyo kuko umuntu mwanke wewe kubera ufise ico mwapfuye kandi aho nyese nagomba kumwanka nimusaba nigongwe muhere ko nta gwanko ruzigera rutsinda ariko guca ufata ngo umuntu kubera ko umwanka ugiye kumwankisha abandi bro biga byita guta umwanya n'uburofa man rero jewe madame amaze kubona ivyo ndiko ndakora canka akabona umukobwa ndamusomye ababizi ko mu mitima tutari connected n'uwo mukobwa we wabazi none namusomye ariko natashe naraye muhiriwe ninda mfise numva ko ni madame mbona amasaha yose ariko ujya mukobwa mbona hari kamera none iyo bizu ndinze ndamuhera imbere ya kamera numva ko ibici atakintu cyatari ahubwo bizumbi yayindi nzozi inyama ataraca inkaza kwinyegeza inyuma y'ijya poto canke ahantu runaka hatabona nkamusoma ninyegeje kubera nzi ko hari ico mba niyagiriza ariko imbere ya kamera gagafre reka icyo tukiveko muri industry harakunda kubona harimo induru nyinshi kabisa induru zizamaho ni bon kubera si industry gusa no mu bamekanisye no mu kimotari hari induru hano rose harimo induru no mu bajournaliste harimo ugwankano murapinzanya none ubwo gwankano tuze turureke rugumaho cyo turakwiye gukora ubwo gwankano rero igituma rukwiye kubaho harabo rutera courage batuma bwaje ngoma ndamwemeze nkorabone ko ntari mugenzi wiyo cyane ntari umwana wa nyina uravyumva haro nurundi gwanko usanga bako baragwana ugwanko rero uzotuma abantu batagwana ugo ni sawa gusumba bagwana ko bagwana bacu bicana nta numwe ndabona bagwanye ngo bafatanye amashati n'iminwa gusa reka babigire uko bashaka buri muntu wese cyazokora cyose azokironkera impembo yacu ni waba uri mukuri komeza ukora mukuri ni waba uri mu binyoma komeza ukora ibinyoma wese afite impembo yiwe eco ushatse kuvuga harabagira ugo gwanko kugira ngo batere intege abandi kandi hari abantu bankakagaye iyo umuntu akugaya akakwanka ukabona ko arakora ibi nibi cyangwa karagupinza bigutera kugira courage kugira ngo nawe mwereke ko ushoboye yaragupinze rero ugo gwanko reka rubeho gusa ntibagwane kubera ko nugo gwanko kugira rubeho ugwanko ni gwahere ngaha bifu ya mbere kwisi kwanza ya mbere yabereye mu ijuru mani satani yari umukuru w'abamarayika boy yaravyimba ibituza yambaye neza atavuga ati iri peti mana yampaye ni sawa ndarishima ariko uwo mutere kaci kamutera umunigo yo hava nanje nkicara hajya imana nayo iravuga ati jewe icubahiro canje ndakugira uwuri hamuca utangura kungaya uravyumva hamuca utangura kungaya tushaze kuvuga agasuzuguro imana irakanka kandi imana iranka abantu bayisuzugura cyangwa bayitesha agaciro tushaze kuvuga rero beef ya mbere yahereye mu ijuru imana yacivuga ati rero je hakungaya chini ya ulinzi hasi yacimukororana n'abamarayika bandi ari bo baci bicika abadayimoni ico nshatse gusigurira brother ugwanko gwahereye kuva kera kandi jewe n'ubu naho nobaha inyigisho niboce babiheba umwe wese akora ibyashaka ariko azobona inyungu yavyo ikibazo ari naco canyuma 2024 hasohotse amafilime menshi kandi meza yo ngaha mu Burundi
iyo baguha amahirwe yo gutanga award ku mukinyi yakinye neza mu Burundi wari kuyihana John K abayihaye Fanny Lavine baribeshe bamuhaye iyo baberanye reka umwe wese akurikiyemo